بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Tóile aijja cúkkurbar, 2 tarík Muharram, sanat 47 و400 و1000، yani 1447 hijri. Tóile añárar fikhi durusor silsilar mazé uggwá kaida fikhiya, zibar mazé niki beci fawaid ókkol, fikhi masail ókkol asé. Fukaha bade am fam maincólla yó buzonor zorurot. Íba óilde, الضرورات تبيح المحظورات. Tóile kaida íba Ashbahun Nazair mazé, ziba niki Suyutir Ashbahun Nazair asé, íbattú asé. Ashbahun Nazair Ibn Nujaimor uggwá asé, íbattú asé. Beci beci furan nai, muraje mazé asé, beci mochúr kaida íba. Tóile añára zodi kaidar asol mazé zai, tóile kaida óilde mustanbata minal Qur'an was sunnah. Ze hono kaida fikhiya Qur'an o sunnattu istenbat gora giye, istikhraj gora giye. Ér bútore beci beci ayat ókkol asé. Misal ore, وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Suratul Maidar mazé íba aiccé, فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Tóile kawaid fikhiya in zin niki bec bák usulor kitab ókkol mazé asé, fikar kitab ókkol mazé asé, beggúnor asol óilde ya Qur'an ya sunnah. Tóile kaida íbar lugawi maana mazé zaile añára, tóile ad-darurat ziyan asé, ad-darurat óilde jama darura. Yián óilde ittirari halot, beci haja shadida, hono zonottu, añárar zubanottu ekkán niki ziyan niki beci zorurotor uore gora za de ekkán ham. E mutabek Arabir mazé yó ad-darurat. الضرورات تبيح المحظورات. Mahzurat óilde jama mahzura. Ziyan niki coriyote mana goijje, coriyote haram karar diye, coriyote mokruh hoiye misalor uore. Tóile buza zadde kaidattu ziyan niki momnu coran asé, coriyotor mazé sis ekkán momnu, haram, mokruh, yiánore zorurotor uore, oktiyator uore, haja shadidar mazé mubah gora za. Yani yiánore oktiyator uore zorurotolla buliyore jaiz gora za. En buzon táiyer. Misal uore misal añára boyan goille cúndor gorí ar buzon táibo. Tóile e kaidar matahator mazé hoto dhoilla anwa asé añára boyan goijjum. Ere tinnan beci roisi anwa ókkol asé. Ere bútore foilla nol awwal óilde, Foila part óilde, ér bútore murakhas bihi ziyán ciz asé, ziyánore ibaha gora zaibo, yíanore ó halotor mazé ibaha gora zaibo de, ze halotor mazé zorurot yían kaim táke, foila lomboror mazé. Yáni zorurot yían kaim no táile, ehón manúic íba ódode agor dhílla, ciz yíanore haram buli buziyére yíanottú basi táa foribó, yían irtikab gorí no faribó. Mesalor uore, aklul maita, mora ciz hon. Beci endilla maza óiye de, endilla búka óiye de, manúic íba eddur foijjonto foóñiccé de, mora no háile manúic íba mori zaibo. Ar noóile khinzir no háile manúic íba mori zaibo. Ar noóile ekkena gorí corabor faní no far, endilla saharar mazé foóñsi giyé de, ikká yó 10 mail asé, ukká yó 10 mail asé. Mazé hále balu bade kessú nai. Mesalor uore. Tóile asé de ki taráttu? Uggwá corabor giya asé. Khomor. Tóile íbattú ekkena gorí, yáni isagatul lukma. Ekkena gorí tirac mora fán. Guñça botol thiya no, fet bóri no. Ó tirac ekkena gorí mora fán. Ekkena gorí ek lukma, ek gussa hái faribó. Tóile ki hon halotot hái faribó de? Ma damat halatud darura qaima. Dorurotor halot yían kaim táa foribó. Tóile foranore basaibálla, tiracor halotor mazé, zano búkor halotor mazé, endilla haram ciz inor mazé ikdam gorí faribó. Corot yían de ki, halot yían kaim asé, mustamir, istimrar, kaim asé zorurot yían. Manúic íbattú yían no goille keén zaibi, mori zaibi. Etún mazé en jaiz asé. E mutabek Kuran ayat ehón zikir goijjé de ino, nosor dilla mikká óiyere, beggúne buzí faribá. Ér bútore, bismillahir rahmanir rahim, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Tóile e aciya in, e ciz in, oñtte mubah óibo, jaiz óibo, عند الاضطرار. Kuran mazé niki aiccé, إلا ما اضطررتم إليه. إلا ما اضطررتم إليه. Duatore tuar mazé gola fela foribo. Duatore alok gorí no fariba. Madturit no fariba. إلا ما اضطررتم إليه. Kintu tajwidi faida eriya. Tóile ehón ziyán niki halot zikir gora giyé, ittirari halot, yíanor mazé fukaha ókkolor nozdikor mazé zibá niki mustalah al-ikrahu tam, uggwá ikrah nakes asé, samne aibó. Tóile ibá óilde ikrahu tamor bútore. Yáni manúic íba zodi ei haram ciz ódin kiyólla háitam re, mora yó há niki abbar, en hoiyére zodi no há de óile, zodi e ciz yíanottú imtina goijjé de óile, imtina gorí mori giyé de óile, manúic íba gunágar óibo. Fukaha ókkolor nozdikor mazé manúic íba gunágar óibo. Kiyólla Kuran mazé zikir de ki, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Sorih dolil. Nizore nize halakotor mazé dháli no felon. Ar zaga mazé aiyé de, ولا تقتلوا أنفسكم. Tóile hísafe kaida fikihiyar matahator mazé الضرورات تبيح المحظورات. Ín mazé zorurote ki goijjé? Ekkán haram ciz, mahzur cizore mubah goijjé, jaiz goijjé. Tóile yíanore mani za foribó. Yían mazé irtikab óile manúic íba gunágar no óibo, bolke zodi yíanottu basi táire zodi nize nize mana goijjé de óile, dure táikke de óile manúic íba keén óibo? gunágar ói moribó. Tóile dui lombor mazé rukhsor bútore dui lombor mazé aiyér de. Ó hálotor mazé, ze hálotor mazé niki hurmot sakit no. Yáni ziyán niki, ziyán de asé feél asé, yían háram tái zaibói. Lekin dorurotolla bóli, yían mazé ikdam gorónor mazé rukhsa diyé córiyote. Mesal uore, hono musolmanor malore itlaf gorón. Hono musolmanor malore itlaf gorón, yáni zaya gorón, hóraf gorí felon. Hono zone uggwá dhaháitor fathi aiyére, ekzonore hoódde, suri dahár, dómki der tare, noóile furai félaibo, furai di félaibo hoór, uin dahár. Hoódde tui e gari yián, folanar gari yián ehón zolai de, ar tor mari félaibo. Tóile yián óilde itlaf malul muslim, hono musolmanor malor itlaf gorón. Endilla gorí ere hono zone, hono fathi, hono maincé zodi ikrah goijjé de óile, bolazri goijjé de óile, manúic íbare, tóile ciz yián ikdam gorí faribó, rukhsa gorí faribó. Lekin baade zaiyére ciz yiánor doman aibó deri. Ki ar zonor malokkán hono hálotor mazé hono musolmanolla zaya gorónnan jaiz nái. Endilla ítar izzotor mazé tuhmot goitté hoór. Mesal uore, al-qadhfu fi irdihi. Yáni tui mesal uore zani buli hoó. Etún mazé honikka nuksan noór hísabe, yián nizor mamala, ítar nizor gaur aiyédde. Ei hísabe yián etún mazé dómkittu basibálla yián gorónnan aula. Bolke kalimatul kufur aníbolla zodi honikka ikrah goré, hono ducmone, hono kafere, tor zubanottú ehón kufuri hotá hoó, nauzubillah. Añí Allaré no maní hoó, mesalor uore. Tóile córiyote jaiz diyé. Ma itminan, itminanul qalbi bil iman. Kuran mazé aiccé. Kolbor mazé imanor itminan táa foribó. Íba mutmain ódde óile, íbar kolbor mazé iman asé de yián mutmain ódde óile, tóile kalimatul kufur ijra gorí faribó, kiyóttu basibálla, dómkittu dá, azabottú basibálla. Zodi ikrah tam ódde óile eri. Ikrah tam buzaite saile, kotolor dómki der, etún mazé ijra kalimatul kufur gorí faribá. Ke gura mikká ekka uggwá suar dim buli hoiyé masalan. Mane suar aiyum buli hoiyé, suar háiyere kella suar hábili faribó, kalimatul kufur no ana foribó. Etolla fukaha ókkole ki hoiyé, ikrah at-tam, ikrah naqis, duwá ikrah asé. Ikrah tam óilde ziba niki íbar janor uore hóti aiyér. Íbare kotolor dómki der. Etún mazé kufuri kalima loi faribó, íbar kolob mutmain ówa foribó imanor sáte. Tóile yar mazé yáni rukhsar asar asé, yáni mazé hukumor hono bodoli no félaibo, lekin manúicore esatolla rukhsa diya zaibo, manúicor to guná no óibo, muakhaza no óibo. Kufuri kalima hoile mesal uore manúic íbattú guná no óibo. Lekin zodi ikrah tam no, sóra mora dómki ódde óile, kella kufuri zuban giya zuban mazé anibo. Bilkul jaiz nai. Yián buza foribó. Tóile dui lombor mazé añára yián buzilam, e halotor mazé ulama ókkole lekédde, zodi manúic íbare dómki der, kotolor dómki diye, ya kotol gorí félaibo, to córiyotor mazé jaiz asé de uddá, manúic íbaye zubanor mazé kufuri lofzo no ane. Etún mazé zodi manúic íbare kotol gorí félai de óile, manúic íba majur, íba ajor faibo, íba gunágar no bonibo. Agor halot mazé niki gunágar bonito. Hanafinar masala mazé niki maita, khinzir, corab, ere manúic íba gunágar óibo. Uaicca halot mazé no há de óile. Lekin dui lombor íbar mazé manúic íba Majur óibo, ajor faibo, Allar hañsé sówab faibo. Tóile tin lombor part, an-nau salis, kaida fiqhiyar matahator mazé, ad-daruratu tubihul mahzurat. Tin lombor ibá óilde ó surot, zibá de asé, honó hálotor mazé zibáre niki ikrah gorá zar, ibálla irtikab gorónnan jaiz nái, honó ruksot nái. Cahe ikrah tam ók, cahe ikrah nakis ók. Yián óilde kotlul muslim. Fati bái hoódde, ar noóile ezzon óile ezzon, uggúa ducmonor fati, gunda fati, dómki dedde ki, ei itare folanare hámaka tui kotol gor. Musolman uggúare kotol goitte hoór. Tóile jaiz óibo né, faribo né? Bilkul ejazot nái córiyotor mazé. Honódin ikrar hálotor mazé oinno uggúa musolmanore kotol gori no faribo. Ar noóile át ekkán haçi felaite hoór, no faribo. Ar noóile zina, no faribo. Itar baforé maitte hoór dor goríyere, laçi loi maitte hoór, áte maitte hoór, no faribo. Maaré maitte hoór, no faribo. Ezzon ók, baf ók, ya ma ók, honó ezzon ók, no faribo. Tóile afal iín honó hálotor mazé córiyote ekdam goríbolla jaiz no de. Tóile iín goródde óile muakaza yó óibo, guná yó óibo. Zodi ikrar hálot mazé goródde óile manúic íbattú borabor kotol goijjé de óile kotol, ibár kotol gorá zaibo, kesas aibo. Ar gunár ham óile manúic íbattú yián goijjé de óile guná óibo, muakaza yó aibo. Lekin honó hálotor mazé manúic íbar guná no lamibo. Ar honó hálotor mazé ekdam goríbolla córiyote jaiz no de. E hálot inor mazé zikir gorá giyé. Tóile musolman uggúare kotol gorón أشد من تهديده بالقتل. Yani ítare kotol gorón tor ar uggúa musolmanore kotol gorón yián beci dhoóñr. Tare nize kotol goródde óile honó osubida nái. Tóile endilla ikrahor hálot inor mazé zodi honíkkare zodi ikrah goijjé de óile, e hálotor mazé manúic íba zodi iín no goríyere moijjé de óile, yani íbare mari félai de óile, e hálotor mazé yó manúic íba majur, íba zodi mozlumi hálot ódde óileyó manúic íba ajor faibo. Lekin íbattú, íballa bóli yián jaiz nái de folanar fua uggúare mari felon, folanare mari felonare át ekkán haçi felon. Honó ar zonor hókkor mazé honódin íbaye ikrah bóli hoiyére, añáre bolazuri goijjé de, en hoiyére honódin ciz yián mazé ekdam gorí no faribo, honó hálotot jaiz nái. Ei hísafe iyar mazé الضرورات تبيح المحظورات no haçibo ar. Kaidattún neli zagói foribo. Etolla to bout zagat hoi, kaida beggún ekku fúañti foittó zagat no haçe. Zendilla niki kanuni madda ókkol ek zaga zai bodolat táa fore. Endilla córiyotor mazé yó kawaid fiqhiya ziín asé iínoré buzíyere amol gorá foribo, dalail loi milaiyere amol gorá foribo. Ekkubare ekkán kaida loiyere hár mosalar mazé, hár ahwalor mazé borabor totbik di no fare. Lekin e hálot yiánor mazé kissú kodor muraat asé de córiyotor mazé. Manúic íba zodi e hálotor mazé honó zonore kotol goijjé de óile imam ókkolor bútore ikhtilaf óiye. Yani misal, wade gorí boyan goittó saile, folanar kotol gor, ar no tore mari felaiyum. Tóile íte ar bordac gorí no fare, kotol gorí felaiye. E hálotor mazé tattú ki kesas loibo naki no loibo? Yián mazé fukaha ókkolor bútore ikhtilaf asé, eddur lamba no zai. Lekin zodi zena goijjé de óile, yián ekkán kotolottú ar cóñço guná, bolazuri honó zon honó maiyafuare ikrahor sáte zena goráiye de óile, yián asé de ittifak, muttafak alaih indal fukaha, manúic íbattú had ziyán asé, yián sakit ói zaiboi. Íbare had gorá no zaibo. Yani manúic íba dura mara foredde hálotor mazé had ziba asé, zodi abiyata óile, ek dhila had, biyata óile ek dhila had, zettór mazé cúbha asé, Ciz yián cúbaha óiye. والحدود تدرأ بالشبهات. Ze honó had cúbaha táile, tóile had yián sákot ói zagói. Yián muttafaq alaih. Tóile manúic íbare e halotor mazé endilla ekkán ciz óiye de óile kesas gorá no zaibo, had gorá no zaibo. Kiyólla? Íbare ar zone bola zuri goráiye de, mane nize goijjé de no. Yián ekkán ciz íballa asé. Tóile eddur hodor añára kaida fiqhiyar buijjí. Kessú aró hodún mesal ziín niki añárar muasara woktor mazé fotuwa hísafe, añárar nawazil hísafe maincóre hoó za, kaida fiqhiyar mozin amol gorá za. Ér bútore kessú mesal óilde, ér bútore mu'tadda ziba asé, zibattú niki zamai mori giyói. Tóile asolor mazé iddot falon nan íballa wajib, hoçé, في بيت زوجها, beçar góror mazé, ziba zamai mori giyé de mu'tadda asé. Tóile ehón añárar e douror mazé, mesal uore beçi íbattú zodi honó mahram nái, ar noóile fuain nái, oulad nái, hájotolla nela foré. Ar noóile muraja, mustashfar mazé muraja za foré. Kessú háiballa, táiballa, háibar ciz kinto za foré. Tóile doruratan neeli faribó. Ekkubare boiyére, zamair góror mazé engori boi táibo de ebbe no neeli, honókkan hájot óile yó neeli no faribó, en no, córiyotor mazé yián nái. Córiyotor mazé asé de taisir. Tóile zettór mazé kaida fiqhiyar mazé asé fán, الضرورات تبيح المحظورات. Endilla manúic mayassar noóile, íbattú nize nela foribó, zoruratan, zorurotor halotor mazé. Tóile eçe kessú dowabit ókkol muraat goríbo, zinot no goríbo, cúndor hoor no findíbo, cúna, candi, e zin, mikiyaj tikiyaj zin asé, zin niki maincóttu, maincé íbar nozor, íbar nozor de. E zinottú durot táibo. Tóile doruratan mela cóba házir óibolla honódin no faribó. Doruratan nizor hájotor fura goríbolla neeli faribó. E kisim mattú gere bahs onorare di feçai, bahs uggwá beci dhoóñr lekki. Ér bútore juzi onorare di feçai giyé. Tóile endilla douror mazé ziín niki muallimat ókkol asé, madrasar mastor asé, toi íba ehón iddot falon gorédde óile bout muddot foijjonto madrasar ham ó sóli no faribó, ar noóile madrasattu nelai dibó, samme zaiyóre íbar maisha ratib boni zaibói. Toi e zinottú ijtinab goríbolla zin dowabit asé, ín loi amol gorí, manúic, maiyafua íba nizor hamore, ziyán niki íbar wozifa asé, yíanore sóli faribó. Tóile yíano zorurotor bútore. Ér bútore mesal uore íbar baf moijjé, maa moijjé, honó zon hás intekal óiye, toi tashyi'ul janaza, mora saibólla za, e halot íno asé. Ínottú honódin córiyote mana no goré. Endilla ziyán mazé iddot faledde gór asé, yían zodi keriya gorédde óile baade mufajatan hodún zuruf ared óiye, mesal uore zuruf hodún samme aiccé. Ar noóile keriya di no fari, nelai dir. Girossói no rakér. Aijjó iddot no furaiya. Ar noóile cótan fuain de aziya gorér. Maiyafua uggwá honó zagar mazé ekala óile, báiye no táile, mahrom no táile, bout dhilla aziya ókkol ó. E halotor mazé yó maiyafua íba lori amon zagar mazé zai faribó. Tóile Aró mesalor bútore, illa uzuror mesalor bútore, añárar e otté halotor mazé niki izala aiccé, ze dhoóñr dhoóñr fara ókkol báñgi di félar hókumote, mesalor uore. Te ehón keén gora forer? Eçe ki háli moidanor mazé boitó faribó, thambu gó thakiyóre? Tóile íba ziyór mazé amon zaga asé, íba kena guccí asé, íkka nokoli zaigói faribó. Hámaka ó zaga yíanor mazé boitó no forer. Tóile iín óilde córiyotor ejazot di dicís. Tóile eçe bútore aró aiyér de douror mazé, Nawazilor bútore. Foila Darul Kufuror mazé accíl. E Amerika, Londonor mazé añárar manúic ókkol asé mesal uore. Ar noile oinno koum. Tóile eçe beça intekal óiye, íbattú beça bad honikka nai. Tóile ehón ki goríbo? 3 mac, 4 mac tákon muckil. 4 mac tákon muckil. Tóile ejazot asé de ki, íba zodi maiyafuwa íba, íbar dinolla hótorat dóile, íbar nofsolla hótorat dóile, malolla hótorat dóile, íbar izzotolla hótorat dóile, tóile Darul Kufurottú Darul Islamor mazé hijrot gorí félaibo. Zeçe niki íbar gana gucthí asé, nizor asól dec asé, iddotor bútore, iddot furaiyóre ana foribó. Tóile iín córiyote ejazot dicís, ziín niki Kuran ayat loiyóre, fukaha ókkolor hotá loiyóre, zeén niki añára ehón kaida fiqhiya boyan goijjí, endilla endilla nusus coriya loiyóre ejazot asé de dahá za. Tóile aró beci beci nawazil ókkol asé, ziín niki ogona. Hono mujtahide saile fotuwar mazé endilla endilla ziín niki masail aiccé, óde ziyán niki foila kitafor mazé zikir óiye, yían ekkán loiyóre fotuwa don. Ziyán niki zamair góror mazé iddot fura goron, yían óilde asól. Lekin baz baz ahwalor mazé insanore murad goríbolla córiyotor mazé jaiz diye, zodi cúrut ín hásil dóile, ziín niki añára zikir goijjí. Ei hísafe buzá zadde, mufti ókkolottú beci gour udda tofakkur goron sa fotuwa dite. Ude eddóilla ziyán niki uçe Hidaya mazé leikké, eddóilla Kuduri mazé leikké, mesalor uore. Ekkán loire kuare, dol kummaijjon ar mesal tofan, ekkán fotuwa. Na, en ói no faribó. Tóile muraja gora foribó. Mazahib ar mazé ki hoiye saá foribó. Ek mozhabor mazé eddóilla hoiye, ar ek mozhabor mazé halal buli hoiye. Yíanore zodi kissú kodor taisir aiccé dóile, yían loi fotuwa do. Tóile yían hono aijja ciz yían to jaiz asé córiyotor mazé. Tóile ar kissú kodor e kaida fiqhi íbar mofhumore buzí. والله أعلم بالصواب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.